участников специальной военной операции указом президента Российской Федерации Владимира Путина 2025 год в Российской Федерации объявлен Годом защитника Отечества. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев ыйааҕынан 2025 сыл Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Аҕа дойдуну көмүскээччи сылынан биллэрилиннэ. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Слепцов дьаһалынан 2025 сыл Нам улууһугар Кыайыы сылынан биллэрилиннэ. Передаем заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Атаковали Өссө биирдэ ыҥырдын төлөннөөх охсууга үөдүйэн тахсыбыт нацистыын хахайдыы хапсыыга Угуйуута даҕаны суох, уһуктуохпут уонна туруохпут, аргыый тиийэн саҥата суох атаххар сүгүрүйүөхпүт. Дойдубут, билэбит, эн суруктаргын толоруохпут. Знамя Победы является официальным символом победы советского народа и его вооруженных сил над фашистской Германией и Великой Отечественной войне, государственной реликвией России. Оно было водружено 30 апреля 1945 года над зданием Рейхстага в городе Берлин советскими воинами. Знамя Победы представляет собой флаг Советского Союза с надписью 150-я стрелковая ордена Кутузова второй степени Идритская дивизия 79-го стрелкового корпуса 3-й ударной армии 1-го Белорусского фронта. Перед вами знаменная группа Намской средней общеобразовательной школы номер 2. Неизвестного солдата. Без имени солдат лежит. Откуда он, никто не знает. Огонь всегда над ним горит. Тропа сюда не зарастает. Несут цветы и слезы льют, Слова безмолвия бросая, Сигнал своим любимым шлют, Ответа тоже ожидая. Войну пропал, он безнадежно. День неизвестного солдата. Давайте вспомним их, ребята. Они отдали свои жизни за мир, спокойствие когда-то. Давайте помолчим минутку. Спасибо всем, в душе им скажем. О подвигах больших и важных потомкам с гордостью расскажем. 1941, 1945 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр, үлэ фронун тыйыс тыылыгар, аныгы кэм байыаннай дьайыыларыгар кыайыыны уһансыбыт, олохторун толук уурбут хорсун хоодуот буойуттарбытыгар албан аат! 1941, 1945 сылларга Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Кыайыы аҕыс сылынан Российскай Федерацияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр төрөөбүт дойдуну көмүскээччи, Нам улууһугар Улуу Кыайыы 80 сылларынан Нам улууһун общественноһын үөрүүлээх мунньаҕын саҕалыыбыт. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин председателэ Алексей Ильич Еремеев. Нам улууһа муниципальнай тэриллии депутаттарын сэбиэтин председателэ Алексей Иванович Винокуров. Нам улууһа муниципальнай тэриллии бэтэрээннэрин сэбиэтин председателэ Софья Дмитриевна Кобякова. Российскай Федерация прокуратуратын бэтэрээнэ, юстиция полковнига, өрөспүүбүлүкэтээҕи сэрии уонна үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтин председателин солбуйааччыта, президиумун чилиэнэ Никита Никитич Ноев. Сэрии сылын оҕото, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин ытык кырдьаҕаһа, бэлиэ хаһаайына, Модут нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Иван Петрович Гуляев. Тыыл бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх бырааһа, РСФСР доруобуйатын харыстабылын туйгуна, СССР бочуоттаах донора, Нам улууһун уонна Түбэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Василий Егорович Никонов. Анал байыаннай дьыала кыттыылааҕа Евгений Вячеславович Мохначевскай. Илья Егорович Винокуров аатынан Хатын Арыы орто оскуолатын учуутала Денис Николаевич Сивцев. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылаллар ытык-мааны ыалдьыттарбыт. Ленинград блокадатын кыттыылааҕа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын бэтэрээнэ, Нам улууһун ытык киһитэ, үлэҕэ бэринии иһин мэдээлинэн наҕараадаламмыт Орто Халыма оройуонун Өлөөкө Күөл нэһилиэгин ытык киһитэ Эльви Давыдовна Ушницкая. Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, өрөспүүбүлүкэтээҕи бэтэрээннэр сэбиэттэрин президиумун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Российскай Федерация үрдүк үөрэҕин бочуоттаах үлэһитэ, Амма улууһун уонна Дьокуускай куорат бочуоттаах олохтооҕо Екатерина Семеновна Никитина. Өлөөн Эбээн национальнай оройуонун бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, РСФСР норуот үөрэҕириитин туйгуна, гражданскай килбиэн бэлиэннэн наҕараадаламмыт Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин ситимин бочуоттаах бэтэрээнэ Валентина Саввична Гаврильева. Саха Өрөспүүбүлүкэтин киинэ ситимин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Российскай Федерация орто анал үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах ветерана, Нам улууһун сайдыытыгар бэлиэ хаһаайына Полина Николаевна Левчикова. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнин тыа сиригэр уонна аграрнай политикаҕа сис кэмитиэтин председателэ Александр Павлович Атласов. Нам түмсүү общественнай тэриллии салайааччыта Гаврил Гаврильевич Местников. Моряк, буойун-интернационалист, Вьетнам сэриитин кыттыылааҕа Кит Ефремович Сивцев уонна Нам улууһун общественноһа. Күндү биир дойдулаахтары, убаастабыллаах ыҥырыылаах ыалдьыттар, убаастабыллаах президиум, бастатан туран, биһиги бу Модун Россиябыт, биһиги президент Владимир Владимирович Путин анал ыра анал ыйааҕынан биһиэхэ бу Аҕа дойду көмүскээччилэрин сылынан биллэриллибитэ. Биһиэхэ, биһиги республикабытыгар Саха сиригэр Андрей Сергеевич биһиги Ил Дархаммыт анал урааҕынан биһиэхэ Ийэ дойду көмүскээччилэрин сылларынан Онтон биһиэхэ Наммыт улууһугар бу Юрий Никентьевич биһи аҕа баһылыкпыт анал анал бирикээһинэн биһиэхэ бу Наммыт улууһугар бу Кыайыы сылынан биллэринэн турар. Ол курдук биһиэхэ бу үс улахан биһиэхэ сыллар бу сылбытыгар үс улахан бэлиэ бэлиэ сыллар бэлиэ бэлиэлэрдээхпит онтуйбутун бу быйыл биһиги Аҕа дойду Аҕа дойду Улуу Кыайыытыгар 1944 сылга диэри кэлбит бу биһиги ытык-мааны эһээлэрбитин, бу аҕаларбытын, хос эһээлэрбитин сыаналаан, ытыктаан туран бу хайдах курдук бу ыар сэрии кыайыытыгар кэлбитигэр бу биһиэхэ тыылга үлэлээбит биһиги бар ох ийэлэрбитин, эбээлэрбитин чиэстиир уонна ханыыр тылбыт үүнэн кэллэ. Биһи өрүү бу ханыыбыт, ол гынан баран быйыл бу биһиэхэ Кыайыы аҕыс уон сылыгар биһи хайаан даҕаны бу Кыайыыга сиэттэрэммит бу анал байыаннай дьайыы буола турар бириэмэтигэр биһи хайаан да Кыайыыга тиийиэхтээхпит диэн сыл-сорук оҥостоммут биһи бу үлэлии ханна сылдьабыт. Инньэ диэн тураммын бу биһи бастатан туран Москва куораттан кэлбит анал телеграмманы ааҕан иһиттэрбин көҥүллээн Уважаемый Юрий Никитич и дорогие жители Намского улуса, сердечно поздравляю вас с началом Года защитника Родины Республики Саха-Якутия, с Годом защитника Отечества Российской Федерации и 80-летием Великой Победы. Осознание значимости этих событий помогает нам воспитывать в себе чувство долга перед Отечеством и перед теми, кто ценой своей жизни подарил нам мирное небо над головой. Мы обязаны передавать эту важную информацию будущим поколениям, чтобы они могли гордиться своими героями и продолжать их дело с честью. Выражаю искреннюю благодарность всем жителям Намского района за достойное сохранение исторической памяти о своих братьях, отцах и дедах, которые погибли в Ижевском районе Тверской области. На всех фронтах той страшной войны, защищая Родину. Именно они, наши доблестные предки, смогли выиграть бой за мир и стабильность, который мы должны особенно ценить. Пусть их пример вдохновляет нас в новые свершения и укрепляет нашу веру в светлое будущее. Память о героях живет в наших сердцах и делах. Желаю вам, чтобы все наши начинания увенчались успехом, а мечты и планы реализовались наилучшим образом. Пусть в ваших семьях всегда будет гармония, взаимопонимание, а поддержка и любовь близких людей сопровождая вас в каждом шагу. С уважением, постоянный представитель Республики Саха-Якутия при президенте Российской Федерации, первый заместитель председателя правительства Саха-Якутия, заместитель Республиканской комиссии «Вместе к победе» Андрей Сандаминович Федотов. Ол курдук иккис телеграмманы ааҕан Уважаемый Юрий Никентьевич, дорогие жители Намского улуса, искренне поздравляю вас с началом Года защитника Отечества в Российской Федерации, Года защитника Родины Республики Саха-Якутия, Году Победы Намском улусе и 80-летием Великой Победы. 2025 год – символ осознания детства героического прошлого, а также утверждения вечных ценностей патриотизма и мужества. 80 лет тому назад наша страна победила в страшной войне, отстояла мир и свободу для многих народов мира. Этот год призывает всех нас не только почтить память тех, кто отдал свою жизнь за свободу и независимость нашей страны, но и извлечь уроки истории, чтобы избежать подобных трагедий в будущем. Я хотел бы выразить благодарность вам, жителям Намского района, за вклад и сохранение исторической памяти своих земляков, которые сражались и погибли под Живом и на всех фронтах Великой Отечественной войны, защищая нашу Родину. Сегодня их подвиг является для войн, примером для воинов-участников специальной военной операции, которые с бесстрашием и мужеством приумножают боевую славу дедов и прадедов. Желаю вам крепкого здоровья, счастья и мирного неба. Пусть дух патриотизма всегда будет с нами и память героев, защитников Родины сохраняется в наших сердцах, делах и поступках. С уважением, министр внешней связи по делам народов Республики Саха-Якутия, куратор Намского улуса Гаврил Кириллин. Үһүс телеграмма Сельцов Юрий Никентьевич, главе Намского района Республики Саха-Якутия и жителям Намского района. Дорогие земляки, поздравляю вас с началом Года защитника Родины Республики Саха-Якутия, Годом защитника Отечества и 80-летия Победы Великой Отечественной войны. Этот год особенно значим для вас Напоминаю о подвиг наших предков, о важности сохранения исторической памяти. Мы всегда будем помнить тех, кто отдал свою жизнь за свободу и независимость нашей Родины, и передавать эту память с поколения в поколение. Выражаю искреннюю благодарность всему населению Намского района за сохранение исторической памяти своих братьях, отцах, дедах, которые погибли, защищая нашу Родину на фронтах Великой Отечественной войны и тружеников тыла, обеспечивших эту великую победу, нынеш... э, великую победу. Нынешнее поколение воинов достойно защищает Родину на фронтах специальной военной операции. Ваш труд и усилия на благо общества заслуживают самого высокого признания и уважения. Пусть этот год принесет вам новые успехи, благополучие и процветание. Желаю вам крепкого здоровья, счастья и уверенности в завтрашнем дне. Пусть в ваших домах всегда царят мир, согласие и благополучие. С уважением и благодарностью почетный гражданин Намского улуса, заслуженный юрист Российской Федерации и Республики Саха-Якутия, кавалер Ордена Почета Российской Федерации и Ордена Полярная Звезда Республики Саха-Якутия, лауреат Государственной премии Премии Якутии имени Максима Кирилловича Амосова, государственный советник юстиции первого класса, генерал-полковник юстиции Василий Васильевич Колмогоров. Тыл бэриллэр Намылова муниципальнай тэрии баһылыгар Юрий Никитич Слепцовка. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, остуоллаах ыалдьыттар. 2024 сыл биһиги дойдубутугар дьиэ кэргэн сылынан Сахабыт сиригэр оҕо аһылыгынан Нам улууһугар оҕо маассабай спордун сылынан биллэриллэн. араас таһымнаах үлэ-хамнас кэлэн барда. Бары билэрбит курдук, 2024 сыллаахха улахан халаан уута кэлэн, 14 нэһилиэнньэлээх пууммутугар дьон-сэргэ дьиэтин-уотун ылан, инфраструктураны алдьатан улахан урусхаллары оҥортоото. Ону чөлүгэр түһэриигэ Нам улууһун дьоно эргэтэрэ буолбакка, бүтүн Саха сирин дьоно барыта атын регионнарга олорор биир дойдулаахтарбыт. Биһиги республикабыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаевтан саҕалаан правительствобыт, Ил Түмэн председателэ биир дойдулаахпыт Алексей Ильич Еремеев уонна Ил Түмэн депутаттара олох күүс-көмө буолан бары бу уу содулун туоратарга үлэлээтибит-хамнаатыбыт. Мин ис сүрэхпиттэн махтанабын биһиги Ил Дархаммыт Алексей Сергеевичка, биһиттэн депутаттарга Алексей Ильичка, Александр Павловичка, Эрга Уонна биллэн турар биһиги правительство биһиги правительствобытыгар биһиги министерстволарбытыгар биһиги куоракка олорор биир да Раз-раз. Атын регионнарга олорор биир дойдулаахтарбытыгар, холобура Москва олорор Юмшанов Петр Петрович курдук. Бары күүс-көмө буолан бу халаан туоратыга биһиги кытта тэҥҥэ үлэлэспиттэрэ, хамнаспыттарыгар. Улахан махтал буолмун тиэрдэбин биһиги Наммыт тапталлаах Наммыт улууһун бар дьонугар эһиэхэ биһиги нэһилиэктэрбит баһылыктарыгар, нэһилиэктэрбит депутаттарыгар, тэрилтэрбит салайааччыларыгар, бар дьоммор барыгытыгар барҕа махтал. Халаан уутунан эрэ олорбокко, ол содулун территориятыгар олорбокко биһиги улуус ааспыт сылга төһө да ыарахан буоллар, атын хайысхаларга үлэ-хамнас барарын тохтоппокко сылы түмүктээтибит. Киһи үөрэр спорт эйгэтигэр үрдүк итиигэр бүттэ. Бастаан туран ааспыт сылга биһиги үс аан дойду чемпионнанныбыт. Биһиги оҕолорбут спортивная Якутяне диэн улахан республиканскай спартакиадаҕа Якутскай куорат кэнниттэн иккис миэстэ буолар этистилэр. Биһиги улууспутугар оҕо спордун сайыннарар центр тэрийэммит, массовай спордунан оҕону хабыыбыт. Сыалам бу ааспыт сылга биир үс бырыһыана таҕыста. Улахан дьоннуун холбоон спордунан дьарыктаныы биэһэн биир бырыһыан буолла. Биһиги бу ааспыт сылга культура эйгэтигэр араас хайысхалаах проектар олоххо киллэрэргэ үлэлэстибит. Ол курдук Арсен Сергеевич Николаев өйөөбүт «Саха олоҕо» диэн проекпыт олоххо киириитигэр бастакы хамсааһыннары оҥордубут. Биһиги Институт гуманитарных исследований бииргэ үлэлээбит Нам улууһугар тохсус үйэҕэ дьон олорбутун дакаастыыр докуменнары буллубут. Биһиги саха историятыгар улахан хамнааһын таһаарар көстүүлэрбитин, ити көрдөрүүлэрбит билигин улахан үөрэтиигэ сылдьаллар уонна наука үлэһиттэрэ сотору кэминэн бэйэлэрин быһаарыыларын таһаарыахтара диэн эрэнэбин. Үөрэх эйгэтигэр былырыыҥҥыттан бастыҥтан бастыҥ үөрэнээччилэрбитин чиэстиир буоллубут, бастыҥтан бастыҥ үөрэнээччилэр төрөппүттэрин чиэстиир буоллубут. Кинилэри үөрэппит учууталлары чиэстиир буоллубут. Онон бары хайысха барытыгар биһиги ааспыт сылга инники күөҥҥэ сырыттыбыт. Бу үүммүт 2025 сыл биһи улууспутугар Кыайыы сыла. Кыайыы сылынан биллэрилиннэ. Биһирэнэбит бу Улуу Кыайыы 10 сылын бэлиэтиир сылыгар хас биирдии улуус олохтооҕо бэйэтин кылаатын киллэриэҕэ. Хас биирдии дьиэ кэргэнтэн бары бэркэ билэбит. Оҕо төрдүнү көмүскүүр сэриигэ кыттыбыт киһи баар. Хас биирдии дьиэ кэргэн ол дьоммутун өйүүбүт, өйдүүбүт уонна куруутун сүрэхпитигэр илдьэ сылдьар, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэр ытык иэспитин толоробут. Бу сыл олох ураты бэлиэ сыл буолар. Аан дойдуга буолар турар ситуацияны көрдөххө биһиги Улуу Кыайыы оҕоҕон сылын олох үрдүк таһымнаахтык бэлиэтиэхтээхпит. Нам улууһугар хомойуох иһин сэрии бэтэрээнэ хаалбата. Аҕа дойдуну көмүскүүр сэрии бэтэрээнэ, Японияны кытта сэрии ветерана. Бүгүн күҥҥэ улууспутугар төрдүөнүс тыл бэтэрээнэ баар. Үс сэрии огдообото баар уонна 200 төрдүөнүс сэрии оҕото баар. Бу сылтан саҕалаан биһиги бу ветераннарбытыгар ураты болҕомто ууруоххайын диэн ыҥырабын. Ураты көрүүнү-истиини, ураты болҕомтону уураммыт биһи киэн туттар дьоммут олохторун уһатарга, олохторо үөрүү-көтүү сырдатарын ситиһиэхтээхпит диэн этэбин. Буола турар анал байыаннай дьайыыга биһиги уолаттарбыт чиэстээхтик дойдуларын көмүскүү сылдьаллар. Биһи ытык иэспит буолар. Бу уолаттарбыт уолаттарбытын өйөөһүн, бу уолаттар дьиэ кэргэттэрин, чугас дьоннорун куруутун болҕомтоҕо ылар. Маннык үлэ барар, бу сылга бу үлэни өссө күүһүрдүөхтээхпит диэн этибит. Күннэтэ хас биирдии ыалга тиийэн кыһалҕаларын быһаарсарга күннэтэ күүс-көмө буолар биһиги сэрии толоонугар сылдьар уолаттарбытыгар ытык иэспит. Бу сылга Манчаары оонньуута буолар. Бары өйдүүбүт ааспыттаах Манчаары оонньуутугар Нам улууһа үһүс миэстэ буолбута. Быйыл биһиги күүстээх сыл сорук туруорабыт Манчаары оонньуутугар кырата үһүс буолуохтаахпыт. Кыайыы ыла Нам улууһугар кыайыахтаахпыт диэн. Бу сылга Нам улууһун дьоно-сэргэтэ буоларын курдук түмсүөххэйиҥ, бары бииргэ буолуоххайыҥ уонна бары хайысхаҕа улууспутугар, тус бэйэбитигэр, тус бэйэ дьиэбитигэр-уоппутугар кыайыыны аҕалыаххайыҥ. Кыайыы күнэ буолара 100 хонук хаалла. Онон күндү биир дойдулаахтарым үс сүрэхпиттэн бу сылга барытыгар баҕарабын кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, бары хайысхаҕа барытыгар элбэх кыайыыны, элбэх ситиһиини. Нам улууһугар Кыайыы сылыгар анаммыт Кыайыы сылын бастыҥ бэлиэтэ диэн аһаҕас күрэх биллэриллэн ыытылынна. Күрэххэ Нам, Мирнэй, Сунтаар, Таатта улуустарыттан уопсайа 107 үлэ кыттыыны ылла. Кыттааччылар үлэлэрин экраҥҥа көрөргүтүгэр дьүүллүүр сүбэ түмүгүнэн Кыайыы сылын бастыҥ бэлиэтэ аһаҕас күрэх кыайыылааҕынан уонна 15 тыһыынча суумалаах сертификатынан наҕараадаланан Захар Порфирьевич Винокуров аатынан Намнааҕы оҕо искусствотын оскуолатын Николай Атласов аатынан Хатырыктааҕы филиалын художественнай кылааһын уһуйааччыта Григорий Афанасьевич Петров. Диплом победителя творческого конкурса на разработку логотипа Года Победы в Намском Улусе и сертификат на сумму 15 тысяч рублей вручается Григорию Афанасьевичу Петрову, преподавателю художественного класса Адрыкского филиала имени Николая Николаевича Атласова муниципальной бюджетной организации дополнительного образования «Детская школа искусств» имени Захара Порфирьевича Винокурова. За большой вклад в развитие культуры Намского улуса наградить почетным знаком за вклад в развитие культуры Намского улуса Романову Нюргуяну Герасимовну. шеф-редактора Намского филиала национальной вещательной компании «Саха». За творческие достижения в деле патриотизма благодарностью главы муниципального образования Намский Улус наградить Василия Ушницкого, ученика пятого класса Хамагатинского сахафранцузского лицея имени Виталия Артамонова, призера Всероссийского смотра конкурса «Молодость-21» победителя, руководитель Люция Дмитриевна Ушницкая. Благодарностью главы муниципального образования Намский Улус наградить Дамира Тарабукина, ученика 9 класса партизанской средней общеобразовательной школы, призера конкурса Дальневосточной патриотической фотовыставки, руководитель Роберт Васильевич Муксунов. Екатерину Ильинову, ученицу 11 В класса средней общеобразовательной школы номер 1 городского округа город Якутск, призеру Всероссийского смотра конкурса «Молодость-21» победителям. Руководитель Римма Аркадьевна Иванова. Тыл бэриллэр Саха Республикатын Ил Түмэнин председателигэр Алексей Ильич Еремеевка. Басталла Юрий Иннокентьевич, күндү биир дойдулаахтарым, биһиги улууспут ыалдьыттара. Мин тус бэйэм ааппыттан, коллегаларым аатыттан, Ил Түмэн судаарыстыбаннай мунньах аатыттан биһиги төрөөбүт улууспутугар, Нам улууһугар Кыайыы ыла аһыллыбытынан итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Бу бүгүн хаалыбытыгар балачча элбэх ыччаттар кэлбиттэр, тэрийээччилэр хаамай сөпкө быһаарыммыккыт уонна бу ыччаттары аҕалбыккыт. Ыччаттар билигин оттон бу кыайыы диэн тугуй, биһиги 80 сыл анараа өттүгэр Эбиэскэ үгүс норуота туох ситиһиини аҕалбытай, кэлэр көлүөнэлэргэ диэн өйдөтүү үлэтин ыыттахпытына буһуй хаама улахан кылааппыт бу дьыалаҕа билигин бу хаастаах дьоннорбут өттөлөрүттэн, баар тыыл бэтэрээннэрбит өттөлөрүттэн, бу сэрии ылын оҕолорун өттөлөрүттэн, биһиги халалта өттүбүтүттэн улахан кылааппыт буолуохтаах. Мин өйдүүбүн 1985 сыллаахха оччотооҕу эргэ кулууппутугар Кыайыы түөрт ыһылыгар биһигини оскуола аҕаларын оҕолорун аҕаланнар, ол хаҕана бэтэрээннэр элбэх киһи тыыннаах этэ. Ол хаартыската итиннэ билигин ити биһиги администрациябыт иннигэр түспүт хаартыскалара музейга бааллар. Онно бэтэрээннэр бары олорбуттара. Икки бүтэһик ирээккэ биһиги оҕолору олордубуттар уонна кытыыларынан маннык олордон бараннар улахан мунньах буолан турардаах. Онно үрдээх үчүгэй тэрээһин ыытыллыбыта. Онно да биһиги бу оскуола оҕолоругар өйбүтүгэр-санаабытыгар хаалан хаалбыт. Оскуола аҕаланнар биһиэхэ эбэ бэтэрээннэри көрүһүннэрэллэр этэ, кэпсээни кэпсэтэллэр этэ. Бэтэрээннэр ол хаҕанааҕы биһиги буойуттарбыт сэрии туһунан кэпсииллэрин хоччо сөбүлээбэт дьон буолаллар этэ. Ол гынан баран буоллаҕына, хайдах курдук бу сэбиэскэй норуот Кыһыл Армия улахан кылаатын киллэрэр бу фашизмы кыайарга биһиги сэбиэскэй норуот хаамай сүдү кылаатын киллэрбитин туһунан биһиэхэ кэпсээбиттэрин. Ол гынан баран бэйэлэрин противниктары ньиэмэстэригэр убаастабыллы соҕус сыһыаннаахтык этэллэрин сүрдээх сэрииһит омуктар диэн, ол оннук сэрииһит омугу биһиги кыайан турардаахпыт диэн биһиэхэ кэпсииллэрин уонна бу ол хаҕана Верховный главнокомандующий Иосиф Виссарионович Сталин баар буолан кини аатын хаһан да умнубакка кини биһигини халайбыта уонна кыайыыга аҕалбыта диэбитин биһиэхэ бу өйбүтүгэр баччааҥҥы дылы хатана сылдьар ол ыччаттар ол хаҕанааҕы Онон буоллаҕына бу мин санаабар оттон билигин бу 27 мөлүйүөн киһи Сэбиэскэй норуот официальнай статистиканан сүтэрэн турар. Ону буоллаҕына билигин хомойуох иһин ити Европа дойдулара уонна Америка холбоһуктаах штата сыаналаабат буолан эрэллэр. Билигин Америка президенэ дуоһунаһыгар киирэн баран элбэх этиилэри оҥороллор, оттон билигин хаама хомоппута диэн баар. Бу Россия государствота фашизмы кыайарга Америкаҕа көмөлөспүтэ диэн этиитэ. Ити киһини дьиксиннэрэр уонна хомотор. Биһиги этиэхтээх буоллахпыт дии. Америка холбоһуктаах штата Сэбиэскэй Союзка фашизмы кыайарыгар көмөлөспүтэ диэн. Ленд-лиһинэн көмөлөспүтэ уонна кыайыы бу буолаары турдаҕына 44 сыллаахха иккис фрону аһаннар ити Западнай Европаны хонтуруолга ылалларыгар политика оҥорбуттар этэ. Оннук политиканы билигин тас дойдуга ыыта тураллар. Европа буолла государстволары оттон бэйэҕит бэккэ диэн көрөҕүт. Биһиги полководецтарбытыгар, халлааттарбытыгар памятниктары кууллара тураллар. Бэл онтон бу урукку Советскай Союз республикаларыгар оннук буола турар быһыы-майгы. Ол иһин буоллаҕына бу биһиги дойдубут таһалалтата, республикабыт таһалалтата, улууспут таһалалтата хаамай сөпкө быһаарыннылар. Бу Кыайыы 80 сылыгар год защитника Отечества, год защитника Родины, год Победы диэн тылы биллэрбиттэрэ. Тоҕо диэтэргин бу дойдуга олорор дьон эргэ ыччат бэйэтин ол кыайыытын өрө туппатаҕына, хаһан даҕаны атын омуктар тутуһуохтар быһыылаах. Онон биһиги онтукпутун бу кэлэр көлүөнэ ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар хайаан даҕаны тириэрдиэхтээхпит уонна бу сыл аһыллыбытын кэнниттэн дьэ бу тохсус ыам ыйын тохсус күнүнэн эрэ муҥурдаммакка бу сыллар устата наар ыччаттарбытыгар өссө төгүллээн этэбин, оҕолорбутугар. Кинилэр билигин ситэри билбэттэр. Элбэҕи умуннубут биһиги. Бу сылларга историяны кыратык токуруттулар. Онно буоллаҕына бу сылларга бу кэлэр сылларбытыгар биһиги урукку Союз саҕанааҕы курдук бу билигин кэнники сылларга ыытыллар курдук политиканы ыытаммыт чахчы дойдубут патриоттарын, дойдуларын таптыыр, Ийэлэрин, аҕаларын, эбээлэрин, эһээлэрин, хос эбээлэрин, эһээлэрин киллэрбит кылааттарын убаастыыр дьоннорун иитэн таһаарарбытыгар турунуохтаахпыт. Оччоҕуна биһи дойдубут инникитигэр кэскиллээх буолуоҕа, биһи дойдубут кытаанахтык атаҕар турар буолуоҕа уонна бэйэтин национальнай государственнай интэриэһин көмүскүүр дойду дьонун иитэн таһаарыахтаахпыт. Ол сыала буолар хадааччата ити сыллар. Сыаллара хадааччалара, онон бука диэн бары Нам улууһун олохтоохторо ити тула сомоҕолоһуохайын, бары бииргэ буолуохайын. Уонна биир этиим этэ, сэрии кэнниттэн кэлбит тыыннаах биһиэхэ кыра омуктан 226 тыһыынча киһи олорбут ол хаҕана. Саха сиригэр, саха омуга. Онтон 65 тыһыынчатын Саха сириттэн барар, ону билигин ити Алдан приискаларын игин көҕүрэттэхпитинэ архивистар этэллэр алта уонча тыһыынчата саха омуга Саха сириттэн ыгыллан барбыт этэ. 38 тыһыынчата онтон төннүбэт. Манна 1942 сыллаахха улахан суд турбатыгар турбутугар тыылга киһи бөҕөтө эмиэлэр. Оннук улахан хоромньуну биһи норуоппутугар аҕалбыта ити Аҕа дойду сэриитэ. Ол кэнниттэн була ити тыыннаах кэлбит буойуттарбыт буоллаҕына биһи кыайыылаах буолан кэллибит, уот сэриини аастыбыт диэн түөстэрин охсуммакка үлэ үөһүгэр түспүттэрэ. Үлэ үөһүгэр түһэннэр бу норуот хаһаайыстыбатын восстанови гынарга, колхоз үлэтигэр, тутуу үлэтигэр. Сэрии сылларыгар дьахталлар барахсаттар, оҕолор уонна кырдьаҕастарбыт үлэлээбиттэрин биһи олбуйуохтаахпыт, ону иэспитин төлүөхтээхпит, ону үлэбитинэн-хамнаспытынан диэн оннук өйдөбүллээх кэлбиттэрэ. Уонна оттон кинилэр достойуун дьоннор буолаллар этэ. Мин бу Нам село тууралаахпытым, онно Омоһук Максим Кирович Омоһук уулуссата бэтэрээннэр уулуссалара диэн буолар этэ. Онно биһиги Рожин Николай Федоровичпыт, Петр Афанасьевич Марковпыт, Трифонов Илья Дмитриевичпыт, Семенов Николай Николаевичпыт инньэ уонтан тахса бэтэрээн олорбуттар. Бары кинилэри киһи көрдөҕүнэ убаастыыр уонна улаханнык кинилэриннэригэр долгуйа хаамар ыччаттар үүнэн тахсыбыппыт. Ол курдук, бу билиҥҥи биһиги буойуттарбыт, бу Евгений Вячеславович нөҥүөлээн табаарыстарыгар этиэм этэ, билиги биһиэхэ кыайыы иһин биир кэлиэҕэ, Россия хотторор кыаҕа суох, Россия тоҕо хотторор кыаҕа суох диэтэххэ, кини улахан ядернай потенциаллаах, ядернай потенциаллаах дойдуну кыайар кыахтара суох, ону биһиги өйдүөхтээхпит. Ону хайдах кыайыахтара кинилэр? Ону кыайар буоллахтарына, улахан сэрии буолар, аан дойду бүтүннүүтэ эстэр. Ити бастакы төрдө буолар. Иккис төрдө буоллаҕына, президеннээх ол президенэ национальнай уонна государственнай интэриэһин көмүскүүр, ол тула норуот түмүстэр. Үсүһүнэн буоллаҕына, Россия саамай аан дойдуга баар природнай ресурсалаах. Инник дойду хайдах да хотторор кыаҕа суох. Инник гынан буоллаҕына, бу биһиэхэ кыайыы кэлиэҕэ, уолаттарбыт төннүөхтэрэ, оннук суох общество ити урукку бэтэрээннэргэ сыһыаннаспытын курдук убаастабыллаахтык сыһыаннаһар тустаахпыт. Онтон биһиэхэ төннөн кэлбит уолаттарбыт бу ыччаттарга пример буолуох тустаахтар. Кинилэр урукку фронтовиктар курдук оннук убаастанар, достойуун дьоннор буолалларыгар мин баҕарыам этэ. Инитэн тураммын өссө төгүл бу биһи кыайыыбыт сыла улууспутугар аһыллыбытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бары тутуспутунан ити кыайыыбыт сыла уонна Аҕа дойду диэн сахалыыта переводтанар буолла. Отечество диэн. Россияҕа эрэ ыла биһиги республикабытыгар Ийэ дойду көмүскээччилэрин ыла үрдээх үчүгэй таһымнаахтык, тэрээһиннээхтик ыытылларыгар баҕарабын. Тыл бэриллэр Нам улууһун муниципальнай тэрилтэ бэтэрээнин сэбиэтин председателэ Софья Дмитриевна Кобякова. Ытыктабыллаах ветераннар, убаастабыллаах Юрий Иннокентьевич, Алексей Ильич уонна бүгүҥҥү манна үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыҥырыллыбыт бары ыалдьыттар. Эһигини Нам улууһун аҕа көлүөнэтин аатыттан бу күүтэн-күүтэн аҕалбыт Улуу Кыайыыбыт 80 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн көрсөр үөрүүлээх аһыллыытынан итиитик-истиҥник аҕа көлүөнэ аатыттан эҕэрдэлиибит. Манна биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэлэн олорор төһө да ыраах оройуон буоллар, Өлөөн Эвенкийскэй национальнай оройуон ветераннарын сэбиэтин председателэ Валентина Саввична Гаврильева. Кинини биһиги бу Эҥсиэли хочотугар кэлбитинэн үөрэ-көтө көрсөбүт, итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Кини бэйэтин улууһугар сэрии, тыыл, үлэ ветераннарын дьоһун уонна нус-хас олохторун сэргэх сынньалаҥнарын тэрийиигэ элбэх чопчу үлэлэри, тэрээһиннэри ыытарыттан ыытарын биһиги биһириибит, үрдүктүк сыаналыыбыт уонна бу киин сиргэ кэлэн саҥаны көрөн-истэн, элбэҕи билэн, дьоҥҥор-сэргэҕэр тиийэн кэпсээр, үтүө санааҕын үллэстээр диэн тураммыт эҕэрдэ уруккутун уонна бэйэбит сэмэй подарокпытын, сувенирбытын туттарарбытын көҥүллээ. Валентина Саввична, пожалуйста, Биһиги биир дойдулаахпыт бөдөҥ государственнай политическай деятель. Илья Егорович Винокуров тэрийбит оройуона кини представителэ. Илья Егоровичпытын наһаа үчүгэйдик саныыллар, сүгүрүйэллэр, махтаналлар. Убастабыллаах Нам улууһун олохтоохторо, мин наһаа долгуйабын. Бу ыраах Өлөөн Эбэҥки национальнай оройуон ветераннарыттан эһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна этиим этэ, бу саха Ньургун уола эһиги Илья Егорович Винокуровы биһиги олох таҥара курдук тутабыт, тоҕо диэтэххэ кини 1934 сыллаахха ыраах Өлөөн оройуонугар онно оройуон не буолбатах, ыраах Өлөөн территориятыгар тиийэн Иннокентий Сусловы кытта Москваттан сылдьар представители кытта сылдьар кочевой табаһыт, булчут дьоннорун мунньан Өлөөн оройуонун тэрийбитэ быйыл тоҕуон сыла буолар. Онон биһиги сылдьаан долгуйабыт уонна олус утарыыга биһиги эһигини эмиэ күүтэбит. Биһиэхэ улахан юбилейнай таба бырааһынньыга сүрдээх тэриллээхтик барааччы, ол таба бырааһынньыгар биһиги эһигини эмиэ долгуйа күүтэбит. Уонна эһиэхэ баҕарабын бу кыайыы Аҕыан сыллаах маннык тэрээһиннээх юбилейнай мероприятиены ыыппытыттан эһиэхэ истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин ситэ уонна махтанабын. Уонна оттон биһиги эмиэ кыра да буоллар бэйэбит эмиэ сэмэй бэлэхпин туттарабын. Бу Өлө Нам улууһун ветераннарын советы председателя Софья Дмитриевна. Бүгүн үөрэ-көтө биһиги бу Нам улууһун ветераннара, аҕа көлүөнэтэ Улуу Кыайыы аҕыһын сыллаах үбүлүөйүн элбэх үгүс ситиһиилэрдээх, бэлэхтэрдээх көрүстүбүт. Ону мин бүгүн билигин манна кылгастык саамай сүрүн ситиһиибитин кэпсиэҕим. Биһиэхэ республикаҕа Республиканскай совет ветеранов элбэх конкурсу, араас көрүҥнээх тэрээһиннэри ыытар. Ол курдук биһиэхэ бу 80 сылга аналлаах Семейное подворье, трудовое воспитание молодежи диэн улахан республиканскай күрэх ыытта. Бары маннык группа оройуоннарынан түмүк таһаарда. Биһи бэйэбит киин оройуоннарга бэйэбит группабытыгар бастакы миэстэни ыллыбыт. Онно кыттыбыт ветераннарбытыгар биһиги махталбыт муҥура суох. Аны Всероссийскай смотр конкурс буолбута «Молодежь 21 век победителем» диэн. Ити биһи оҕолорбут эмиэ итиннэ сүрдээх үчүгэйдик оскуолабыт оҕолоро элбэх оҕо кытынна. Сэттэ үлэ киирбититтэн биэс үлэбит, биэс оскуола оҕотун үлэтэ республикаҕа икки номинацияҕа бастаатылар, бары бириистээх миэстэни ылан Россияҕа ыытыллан ити көрбүккэ курдук бүгүн икки оҕобут бириистээх миэстэҕэ таҕыстылар. Ол таһынан эмиэ Дальнай Востоктааҕы улахан күрэхтэһии буолбута, смотр конкурс. Онно уонтан тахха үлэ киирбитэ. Ол иһигэр партизан оскуолатын оҕото Тарабукин Дамир эмиэ бириистээх миэстэҕэ тахсан бүгүн ити үөрүү үтүөтүн биллэ. Эҕэрдэлиэхэйин. Онтон саамай бүтэһик түмүктүүр күрэхтэһиигэ республикаҕа эмиэ улахан ыытыллыбыт бу киин улуустарга «С чего начинается» диэн эмиэ улахан күрэхтэһиилээх, элбэх викториналаах күрэхтэһии буолбутугар уон хамаандаттан биһиги оройуон эмиэ бастаан таҕыста. Онон мин хамаанда чилиэннэригэр улахан махталлаахпын. Өссө даҕаны итинник үлэҕэ, үөрэххэ, олоххо барытыгар инники сылдьыахайын диэн ыҥырабын, баҕарабын чэгиэн доруобуйаны. Уонна ону таһынан оттон биһиги бу Улуу Кыайыыбытыгар бэлэмнэммиппит ыраатта. Биһи элбэх киинэни уһуллубут, биэс киинэни уһуллубут. Ол курдук мин билигин ааттыаҕым уонна сотору көрүөхпүт. Сэрииттэн. 1941-45 сыллаах сэрииттэн уордьаннаах кэлбит, кэлбит дьоннорбут тустарынан кинилэр оҕолорун ахтыыларын «Умуллубат сулустар» диэн документальнай киинэ устубуппут. Ол НВК Саха каналыгар барыта ситиһиилээхтик көрдөрүллүбүтэ. Онтон эһиги билэҕит биһи быйыл күһүн Нам оройуонун холгуостара диэн кинигэни сүрэхтээбиппит. Ол иннигэр биһиги холгуостаах хоодуоттар диэн Нам оройуонугар артыаллар, коммуналар уонна холгуостар бөдөҥсүйүүлэрин туһунан эмиэ хас биирдии нэһилиэктэн краеведтар, ветеран сэбиэттэрэ кэпсээннэр сүрдээх үчүгэй документальнай киинэни устубуппут эмиэ «Дойдум дьоно» диэн НВК Сака ханаалыгар сүрдээх үчүгэйдик көрдөрүллүбүтэ. Ону таһынан тыыл ветераннарын, сэрии сылларын оҕолорун үйэлэргэ умнуллубат сыллар диэн эмиэ киинэни хомуйан таһаарбыппыт. Ол быыһыгар биһиги бу оройуоммутуттан ити этиллибитин курдук 2601 киһи барбытыттан үс гыммыт иккитэ кыргыз толоонугар геройдуу охтубута эбэтэр уоттаах сэриигэ сураҕа суох сүппүтэ. Олор тустарынан бу өлбүт, охтубут уонна сураҕа суох сүппүт буойуттарбыт оҕолорун, кинилэр аймахтарын ахтыытын хомуйаммыт хара сурах диэн буойун өллөҕүнэ хара сурук кэлэр дии. Ол иһин биһиги бу өлбүттэргэ, сүппүттэргэ анааммыт Хара сурах диэн киинэни эмиэ, документальнай киинэни уһулбуппут. Ол кэнниттэн Илья Горович Винокуровпыт олоҕун, үлэтин сырдатар эмиэ үбүлүөйдээх дьылыгар Ылдьаа эн олоҕун умнуллубат диэн сүрдээх үчүгэй документальнай киинэни устаммыт эмиэ НВК Саха каналыгар көрдөрүллүбүтэ. Оннотон Өлөөнтөн тиийэ устубуппут, бүлүүлэр сүрдээх үчүгэй ахтыылары биэрбиттэрэ. Ити барыта хас биирдии киинэ серийна, хас эмит сериянан тахсыбыта уоннаттан дьон-сэргэ көрүүтүгэр ыытыллыбыта. Онон билигин биһиги киинэ көрүөхпүт. Кылгас-кылгас программеннары көрдөрүөхпүт. Ити сүрдээх уһун киинэлэр. Ону манна бүгүн сатаан көрдөрүллүбэт. Кылгастык киинэбитин көрөрбүтүгэр ыҥырабыт. Махталы кытта. Улуустааҕы бэтэрээн сэбиэтин салайааччыта Софья Дмитриевна Кобякова Улуу Кыайыыга анаммыт хас да бырайыактаах. Олортон биирдэстэрэ колхозтаах хоодуоттар диэн биэрии. Урут утарыйан олорбут хаһаайыстыбалар күүстэрин көмөлөөн табаарыстыбалары, артыаллары, колхозтары тэриммиттэрэ. Ол түгэн Нам оройуонун тумнан ааспатаҕа. Биэрии тахсарыгар нэһилиэктэринэн сылдьан үгүс матырыйаал хомуллубута уонна хас да сиэрийэнэн «Колхозтаах хоодуоттар» диэн телевизионнай биэрии буолан тахсыбыта. Холобур, бүтүн нэһилиэгин ыллахха аан маҥнай бу нэһилиэккэ туостар тэриллибиттэр товарищество по обработке земли диэн колхоһу утары аһаҕастык киирсэр дьон суох этилэр гынан баран, үгүс дьон колхозка киирэттэн туттуммуттар, мунньахха дьахталлар бэрт эрэйинэн кэлэллэр, хайдах дьылҕаналларын кэтэммиттэр диэн историяҕа суруллар. Нам улууһугар аан бастаан 1860 сыллаахха аттакылары аҕалан олохтообуттар. Үгүстэрэ үөрэхтээх саламаандара диэн акционернай страховой уопсастыба чилиэннэрэ эбиттэр. Манна кэлээт аттакылар бөҕө-таҕа бааһынайдыы дьиэлэри, маҥхааһайдары, миэлиҥсэни туттубуттар. Ол дьиэлэртэн сорохторо билигин да бааллар. Бу манна симииккэ аҥардас алта миэлиҥсэ баар эбит. Биир миэлиҥсэ бу манан турбут бу. Онно бу турар. Биһиги мин холорооҕо эрдэхпинэ манна миэлиҥсэлэр ол диэки өссө биир миэлиҥсэ эмиэ баар этэ. Бу кэнники мэлийбиттэр уонна манна улахан баҕайы бурдук ыскылаата баар этэ. Онно буоллаҕына били колхоз саҕана дьэ устудьуоннар иһин күһүн үлэлии кэлэн сиэмэр астаанан үлэлииллэр аҕай этэ. Уонна онно бу манан аллара биһи бу хаамай элбэх сирдээх уоттаах нэһилиэкпит биһиэни манна ходуһабыт эмиэ оттуур сир элбэх өрүскэ тиийэ барар уонна өрүскэ арыыга эмиэ улахан остуол арыылар бааллар. Онон буоллаҕына сирин уотун туоҕунан сүрдээх табыгастаах үчүгэй сири буланнар бу нууччалар олохсуйбуттар уонна манна дэриэбинэ киинэ туппуттар эбит. Онтон туран бу дэриэбинэ бу биһиги. Өссө биир улахан дьиэҕэ кэллибит. Бу дьиэ буоллаҕына маннааҕы олохтоохтор ааттыыларынан Оппуломов диэн ааттыылар этэ, Оппуломов диэтэ диэн. Онон кэнники өйдөөтөххө Аполлонов диэн киһи олорбут эбит. Нуучча чаарыы кыахтаах сэниэ киһилэрэ, салайааччылара эбитэ буолуо, ол иһин бу улахан баҕайы дьиэ. Бу дьиэ буоллаҕына оскуола буолан турбут. Эдэр кыраайы үөрэтээччи Түбэ ыччата Петр Попов төрөөбүт нэһилиэгин историятын дириҥник хасыһан үөрэтэр. Ол түмүгэр Түбэ колхозтарын ырытан дьоһун үлэлээх. 1931 сыллаахха Түбэҕэ сэттэ тыа хаһаайыстыбатын артыаллара тэриллибиттэр. Сомоҕолоһор колхоһу 1931 сыллаахха Петр Афанасьевич Гуляев сомоҕо тэрийбит. Кини 1934 сылга диэри бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир. Оччотооҕу буоллаҕына аны бурдук ыһаллар эбит. Ону буоллаҕына ол бурдук астааһыныгар бу үлэлэппит соҕотох техникаларыттан бу хонуу ортотугар турар. Кэлбит барбыт оттон дьоннор булчуттар эмиэ сөҕө-махтайа көрөллөр. Оннуттан боччотооҕу ол тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин туоһута буолан билиҥҥи билиҥҥи дылы тураахтыыр. Оттон Никольскай нэһилиэгин олохтооҕо Егор Романович Леонтьев бу өтөхсүйбүт сир уруккута Хонордой колхоһа буолан силигилээн турбута диэн этэр. Маҥнайгы колхоз 1929 сыллаахха үөскээбит, манна гражданскай сэрии кыттыылааҕа Петр Попов бэрэссэдээтэллээбит. Егор Леонтьев Нам совхозка Аммосов совхоз модут отделениетыгар зоотехнигынан үлэлээбитэ. Тыа хаһаайыстыбатын үлэтигэр олоҕун анаабыт киһи эмиэ да харааста, эмиэ да ааспыты санаан доллоһута туойар. Ходил на поля молодой агроном. Говоришь, хороша земля, мой край дорогой. Люблю тебя, сердцем душой. Намнааҕы бэтэрээн сэбиэтин кытта Кыайыы сылыгар туһуламмыт биир үлэбит хара сурах бырайыак. Сүтүктээх, алдьатыылаах сэрииттэн үгүс саха уола төннүбэтэҕэ. Бу алдьархайы ойуулуур да тыл суох. Ол курдук күөгэйэр күннэригэр сылдьан Намтан барбыт 816 буойун саллаат сэрии толоонугар охтубута, 881 киһи сураҕа суох сүппүтэ. Сэрииттэн эргиллэн кэлбэтэх буойуттар кыракый хаартыска сэбэрэлэрэ сүтүктээх дьиэ кэргэттэргэ эрэл кыымын саҕара, кинилэр эдэркээн мөссүөннэрэ чугас дьоннорун, оҕолорун сүрэхтэригэр мэлдьи баар. Бу биэриибитигэр суоһумар суолламмыт, сураҕа-садьыга суох сүппүт саллааттар оҕолоро хомолтону, элбэхтэ тоҕуллубут көмүскэ уутун, ыар аһыыны көрөөччүлэр, истээччилэр сүрэхтэрин таарыйар гына кэпсииллэр. Ону бүтэһик суругар маннык диэн баара эбитэ үһү. Аата бу дойдубар биир аабыкуону билэр киһи хаалбатах эбит диэн хомойон суруйбут. Ол кэнниттэн сурук кэлбэтэх уонна 1943 сыл бүтэһигэр ити ахсынньы ыйга эбээбит оттон хара хуругу тутар. Бу биһиги таайбыт бу колхоз председателин кытта хааска түһэн турара баар уонна бу эһээбит аата баар. Биһи мантан сүрдээн диэн оҕолоро сиэннэрэ бары киэн туттабыт уонна олус диэн долгуйар буоллахпыт дии. Мин эһээм Слепцов Иннокентий Васильевич 1942 сыллаахха сэриигэ барбыта. Сэрии бүппүтүн кэнниттэн Аппааныга эбээбэр сэрии толоонуруттан төннөн кэлбит солдат кэлэ сылдьыбыт. Ол солдат Горнай улууһуттан төрүттээх эбит, Горнайга барбыт. Кини кэпсээнинэн мин эһээм 1904 сыллаахха Курскай дуга тааҥкаҕа майгырбыт үһү. Ону күн бүгүҥҥэ биһиги көрдүүбүт, булбакка сылдьабыт. Бу маннык үлэ биһиги хорсун дьоннорбут олохторун, үлэлэрин үйэтитии, инники көлүөнэлэргэ хаалларыы биир саамай сүрүн үлэтэ буолар диэн саныыбын. Ити курдук нэһилиэктэри кэрийэн, сүтүктээх дьон чугас дьонун, аймахтарын булан үгүс ахтыыны, кэпсээни иһиттибит. Аҕа дойду дойду Улуу сэриитин кэмэ норуоттан тахсыбыт чулуу уол Илья Егорович Винокуров аатын кытта ыкса ситимнээх. Кини олоҕун тухары кырдьыгы көрдөөбүтэ, кырдьык туһугар турууласпыта. Кыһамньылаах уонна бэриниилээх үлэтэ холобур буолар. Илья Винокуров 1936 сыл күһүнүттэн 1938 сылга диэри Бүлүү улууһугар үлэлээбитэ. Кини үлэлээбит кэмигэр Сэбиэскэй Сойуус үрдүнэн ыарахан тыыннаах репрессиялар бара турар бириэмэлэрэ этэ. Илья Винокуров Бүлүү дьоно сэргэтэ репрессия тыыныгар хабыллыбатаҕар оруола улахан. Илья Егорович Винокуров бу ыар хамсааһыҥҥа олох санаатын ууран үлэлээбэтэх, биллэн турар үөһэттэн кэлэр ыйыы-кэрдии кини дууһатын хамсаппатах диэххэ наадалаах. Ол курдук кэлэр директивалары кини маннык туора ууран кэбиһэр эбит уонна свидетеллэр этэллэринэн киһини буруйдуурга улахан дакаастабыллаах буолуохтаах диэн принциптээх эбит. Ол иһин Бүлүү улууһуттан бу 37-38 сыллардаахха биир-икки киһи эрэ репрессияҕа түбэспитэ биллэр. Ол гынан баран олор даҕаны аҕыйах бириэмэҕэ хаайылла түһэн доппуруостанан бараннар көҥүлгэ ыытыллыбыттар эбит. Бүгүҥҥү кэмҥэ Илья Винокуровы тыыннаахтыы көрсүбүт киһи аҕыйаан турар. Олортон биирдэстэрэ билигин Дьокуускай куоракка бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор Кирилл Егорович Павлов. Илья Винокуровтыын алтыспыт киһи буолар. Кирилл Егорович райсоветка 17 сыл, райкомҥа 2 сыл сэкэртээринэн, народнай хонтуруолга, Верховнай Сэбиэккэ отдел сэбиэдиссэйинэн, айылҕа харыстабылыгар кэлин пенсияҕа тахсан баран Память кинигэ редакциятыгар 16 сыл үлэлээбитэ. Илья Винокуров саха норуотун өрүһүйүүгэ, харыстааһыҥҥа харса суох хорсун быһыылары оҥорбута диэн ахтар. Ити 38 сыллаахха Саха Республикатыгар Верховнай Совет быыбара буолбута. Ол быыбарга бэйэтин оройуонугар Бүлүүгэ биһиэхэ депутатка кандидатынан турбута. Саамай ыраах Югуляцкай избирательный округ диэҥҥэ туран онно выбордаммыта. 100% ылбыта. Бүлүү куораттан биир ытык сиргэ кэлэн турабыт. Ол курдук Егор кытта улахан сибээстээх бу кини олорбут уулуссата, бу түүн уулусса, улахан уулусса. Уонна бу олорбут дьиэтэ бу турар. Уонна өссө кэрэхсэбиллээх диэн баар, кини аҕана бу үүннэрбит хатыҥнара диэн бу хатыҥы көрдөрөөччүлэр, ол хатыҥнар бу ол сайын көҕөрдө туохтуох үчүгэй буолааччы. Уонна дьэ мантан оҕолотоххо кириэһэ барар эбит. Биир улахан кэрэхсэбиллээҕэ диэн кини бу күөх айылҕаны чөл туруктаах айылҕаны харыстааһын уонна айылҕа киһиэхэ сабыдыалы үрдээх улаханнык туруорсубут бу биир туоһута буолар. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Нам улууһугар бэлэмнэнии үлэтэ эрдэттэн барбыта. Ол курдук сэриигэ хорсуннук кыргыспыт дьон туһунан документальнай киинэ устуу саҕаламмыта. Манна Ийэ дойду көмүскэлин иһин албан аат бастакы, иккис, үһүс степеннээх, Кыһыл Знамя, Кыһыл Сулус, Аҕа дойду сэриитин бастакы, иккис, үһүс степеннээх уордьаннарынан наҕараадаламмыт, сэрииттэн эргиллэн кэлбит дьон бойобуой сырыыларын туһунан кэпсэнэр. Биир маҥнайгы тэрээһининэн Кыайыы искибиэригэр кинилэр оҕолоро, аймахтара, чугас дьоно мустан, муҥура суох сүдү үтүөлээх бэтэрээннэр тустарынан ахтан-санаан ааспыттара. Өстөөҕү утары харса-хабыра суох кыргыһыыга икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ Нам чулуу уолаттара аттаммыттара. Сэрииттэн тыһыынчаны кыайбат киһи эргиллэн кэлбитэ. Бүгүн кинилэр тустарынан, кинилэр килбиэннээх ааттарын, үгүс уордьаны түөстэригэр күлүмүрдэппит хорсун буойуннар суоһар сылларын оҕолоро, сиэннэрэ кэпсииллэр. Иккис хомустааҕы ыллахха Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ улахан ыҥырыы түөрт төгүл барбыт. Барыта 120 киһи ыҥырыллыбыт. Кинилэри кэриэстээн Үрүҥ Эбэттэн саллааттар барбыт миэстэлэригэр «Мин мантан сэриигэ барбытым» диэн мэҥэ таас турбута. Сэриигэ аттынаары сылдьар уолаттар барыахтарын иннинэ бу эбэ кытыытыгар мустубуттар. Кинилэри кытта атаарааччылар, оҕо-уруу элбэх киһи кэлбит. Сүөһү өлөрөн сибиэһэй эт сиэбиттэр бу кырдалга атах оонньуутун, хапсаҕай күрэҕин тэрийбиттэр. Ол туһунан Петр Тарскай бу курдук ахтар. Эдийбит ааттара бар кинигэҕэ онно буоллаҕына кини буола бу диэн ахтар. Ол бэс биэс күнүгэр бу кырдьыктарга биһи дьоммут оһуохайдаабыттар. Бука ол оһуохайдыыларыгар буоллаҕына сир ньиргийэр этэ диэн. Ол оннук сир ньиргийэр дылы эрчимнээхтик эрчимнээх эрчимнээхтик ойон-тэбэн бу кырдалтан сэриигэ барбыттар. Ол сэриигэ барбыттарын кэнниттэн нэһиэлэкпит олох кураанахтыйан хаалбыта диэн киһи сүүһү олох аҕыйаабыта диэн. Иккис Хомустаах нэһилиэгиттэн кыргыһыы хонуутугар 61 саллаат геройдуу охтубута, ол иһигэр 24 киһи сураҕа суох сүппүтэ. Онон элбэх дьиэ кэргэҥҥэ хара сурук кэлбитэ. Бу көннөрү суруктар буолбатахтар, бу уоттаах сэрии тыыннаах туоһулара. Кинилэр кыргыс толоонугар көрсүбүт өстөөҕү сууһарыы үөрүүтүн-көтүүтүн илдьиттэрэ этилэр. Иккис хомустаах уолаттара Касьян, Терентий Замятиннар сэрииттэн ыппыт буорах сыттаах суруктара күн бүгүҥҥэ диэри кичэллээхтик хараллан сылдьаллар. Ийэ дойдутун иһин хорсуннук сэриилэһэ сылдьан өллө, Клин куоракка көмүлүннэ. Чиэстээн, бочуоттаан көмтүбүт диэн биллэрии кэлбитин, аҕата эрэйдээх айманан, ылан дьоҥҥо аахтаран баран сүтэрэн кэбиспит. Ол кэнниттэн аны бу ыалга икки суоллара Терентий Еремеевич 1942 сыллаахха улахан хомуурга түбэһэн барбыт, сэриигэ барбыт. Үөрэхтээх буолан айаннаан иһэн ханна тохтообут сирин аайы сурук суруйбут. Ол суругар кини биһиги бу Өлүөхүмэ куоракка кэллибит, ааһа, миигин кытта маннык биир дойдулаахтарым бааллар диэн барыларын поименно ааттарынан суруйар эбит. Дьэ ол курдук Челябинскайга тиийэн баран, аамай бүтэһик суруйар маннык диэн суруйахтаабыт. Доруобуйам хайдах эрэ мөлтөөтө, соччо бэрдэ суох диэн. Намнартан соҕотоон Челябинскайга хаалан хааллым. Наһаа хомойдум. Табаарыстарым бары сэриигэ бардылар, мин манна ыалдьан хаалан хааллым диэн. Ытыктабыллаах дьоммут-сэргэбит, биһиги аҕа көлүөнэ албан ааттаах бойобуой олохторун, үлэлэрин эдэр көлүөнэҕэ тириэрдэр, кэпсиир, үөрэтэр ытык иэспит билигин сыл-хонук баран иһэр, ол иһин итини эдэр ыччакка тириэрдэр сыалтан биһитини үөрэттибит. Түмүктээн эттэххэ, бу бырайыактар нөҥүө ааспыт үйэ кытаанах мускулдарын, олох тосту уларыйар кэмнэрин туораан кэлбит аҕам көлүөнэ дьоммут үлэлэрэ история чахчыта буолан тиһиллэн киирдэ. Дойду сэһэнин сырдатар бырайыакка үгүс нэһилиэк кыттыһан, кылааттарын киллэрдилэр. Тыл бэриллэр Российскай Федерация прокуратуратын бэтэрээнигэр, юстиция полковнигар, республикатааҕы сэрии уонна үлэ бэтэрээннэрин сэбиэтин председателин солбуйааччытыгар, президиум чилиэнигэр Никита Никитич Ноевка. Үтүө күнүнэн холоостоллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Бүгүн бу Нам улууһугар республика бастакынан диэххэ сөп. Кыайыы сылын арыйыы тэрээһинэ буола турар. Уопсайынан быйылгы үүммүт юбилейдаах аҕон сылбыт биһиги иннибитигэр улахан үлэни биһиги бэтэрээннэрбит тустарыгар кыһамньылаах болҕомтону эрэйэр. Онон бу үүммүт сылга биһиги тэрээһиннээхтик бу сылы бука бары үлэлээн-хамсаан дьоммут-сэргэбит туһугар атаарыахтаахпыт. Уопсайынан бу бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр тоҕус сэрии бэтэрээнэ хаалла. Маны таһынан 1506 тыыл бэтэрээнэ Уддавалар буолан 208 киһи, Ленинград блокадатын кыттыылаахтара 11, концлагерь узниктара 5 киһи уонна сэрии оҕолоро 12 тыһыынча 725 киһи хааллылар. Бу бүгүҥҥү Нам улууһун Кыайыы диэн ааттаммыт сылыгар бу сыл ааттаммыта осынан сүрдээх үчүгэй символическай. Тоҕо диэтэххэ Кыайыы барсан хабар. Бу аҥардас кыайыы эрэ 9 мая диэн буолбатах. Бу манна холуора барыта киирэр. Ол курдук патриотическай да иитии, эдэр ыччаттарбытыгар особенно биһиги бу ааспыт 1991 сыллаах эрии хайдах курдук ыар сэрии ааспытай. Онно үлэлээбит, онно сэриилэспит, тыылга сэриини, кыайыыны уһансыбыт биһиги Этэргэ төрөппүттэрбит, эһэлэрбит хайдахтаах курдук сыраны көрөннөр бу улахан кыайыыны аҕалбыттарын туһунан биһи эдэр ыччакка куруук биллэрэ туруохтаахпыт. Мин бу Саха Республикатын сэрии, үлэ ветераннарын президиумун аатыттан бүгүҥҥү Саха сиригэр санаабар өссө бастаан быһыллаах эһиги улуускутугар бу кыайыы сылын маннык тэрээһиннээхтик арыйыы диэн, онон эһиэхэ улахан президиум аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдим. Уонна манна даҕатан эттэххэ, Эһиги бу билигин Юрий Никитич эмиэ эттэ. Эһиги улууска быйыл Манчаары оонньуулара бараллар. Онон эмиэ бу оонньууларга улахан ситиһиилэри, кыайыыны-хотууну баҕарабын. Манна мин бу күһүн тахса сылдьыбытым Александр Павловичтыын биһи манна эмиэ мин санаабар республикаҕа бастакытынан эбитэ. Холбуоста тустарынан үчүгэй баайы кинигэ таххыбыта. Ол кинигэтин манна тэрээһиннээхтик арыйыы буолбута. Бу кырдьык отутус сылларга тэриллибит холбуостар бу ааспыт сэриигэ улахан оруоллаахтар. Ити холбуостар тэриллэннэр кыайыыны бу биһиги тыылга улахан көмөнү кинилэр фроҥҥа төһөлөөх элбэх көмөнү оҥорбуттарай, сыалай тааҥкалары түүлээҕинэн, хаччынан, облигациянан улахан сүҥкэн көмөнү оҥорбуттара итинник кыайыыга улахан туһалаах буолбута. Манна этэн тураммына мин эһиэхэ бу быйылгы үүммүт юбилейный дел этэҥҥэ биһиги күндү ветераннарбыт тустарыгар кинилэр олохторун-дьаһахтарын өссө эбии сайыннарар туһугар бу быйыл үүммүт Кыайыы сылыгар улахан ситиһиилээх үлэни, олоххутугар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын. Баһыыбабын. За большие заслуги в развитии ветеранского движения знаком «Почетные ветераны Республики Саха-Якутия» награждается Михайлова Людмила Васильевна. Знаком «Почетные ветераны Республики Саха-Якутия» награждается Адамов Александр Гаврилевич. Почетно за активную общественную деятельность в развитии ветеранского движения почетной грамотой награждается Романова Нюргуяна Герасимовна. Знаком «Почетный ветеран Республики Саха-Якутия» награждается Новиков Иван Степанович. За наибольший вклад в социально-экономическое развитие республики и за активную общественную работу нагрудным знаком «Почетный старейшина Республики Саха-Якутия» награждается Баишев Михаил Сергеевич. Почетный старейшина республики Баишев Михаил Сергеевич. Нагрудным знаком почетной старейшины Республики Саха-Якутия награждается Гоголева Мария Алексеевна. Күндү доҕоттор, Тыл бэриллэр Илья Егорович Егоров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатын учууталыгар Денис Николаевич Сивцевкэ. Уважаемый президиум, уважаемые жители и гости Намского вуза, разрешите выступить от имени молодежи Намского вуза. Все мы сегодня здесь собрались, чтобы признать всю свою любовь, преданность нашей стране. Ведь в каждом из нас живет дух, который объединяет нас в единое целое. Это гордость за нашу историю, культуру и достижения. Мы наследники великих традиций, которые передавались из поколения в поколение. Наши предки сражались за нашу свободу и независимость. Их мужество и самоотверженность являются для нас примером. Вдохновляя нас на новые свершения. Каждый из нас вносит свой вклад в развитие нашей страны. Мы строим, учим, создаем и защищаем. Мы – это будущее, которое зависит от наших действий сегодня. Давайте помнить, что патриотизм – это не просто слова. Это наши поступки, наша ответственность за страну и ее людей. Пусть в наших сердцах горит огонь любви к Родине, а в наших действиях проявляется истинный патриотизм. Давайте работать вместе ради общего блага, ради будущих поколений. Да здравствует наша великая Родина! Спасибо. Күндү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара биир дойдулаахпыт фронтовик поэт, тылбаасчыт, публицист Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан хайыһар ырыатын бука бары истибиккит. Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр бу ырыа үгүс саха буойуттарын кыайыыга кынаттаабыта, күүс-уох биэрбитэ. Онон бука бары тэрээһин кыттыылаахтарын туран тэҥҥэ ыллаһыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Байааҥҥа доҕуһуоллуур Саха Өрөспүүбүлүкэтин культурата туйгуна Афанасий Татаринов ырыаны таһаарар Добут эр дьон ырыа ансаамбыла. Өстө сылдьар, өстө ханна хайыһар, сите онно сити булдьа, сите сыдан хайыһар. Сибир улуу балактара, силлердилер ире, тундра тыйыс балактара, туруннулар. Знамятын көрсөр үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ күүтэбит.